المرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا من مشارق الأرض ومغاربها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام بخاري، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله، زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. باب فضل صلاة العصر, utawi kiku nerangaken keutamaane salat asar. Kalau kemarin kita membahas tentang dosa daripada ketinggalan salat asar. Sekarang adalah pembahasan tentang fadilah atau keutamaan salat asar. An Jarir Al-Bajali, saking Sayyidina Jarir Al-Bajali radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Jarir Al-Bajali. Qala, dawuh sapa Sayyidina Jarir Al-Bajali, kunna, ana sapa kita, ana iku ma'an Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fanadhara, mongko ningali Kanjeng Nabi, ilal qamari, maring rembulan, lailatan, ing dalem siji dina. Yakni lailatan ing dalem napa sudu, lailatan ing dalem malem bulan purnama, yakni Lailatul Badr. Lailatan ing dalem malem bulan purnama, yakni Lailatul Badr. Faqala, mongko dawuh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Innakum, satemene sira kabeh iku satarauna, bakal weruh sapa sira kabeh, rabbakum, ing pangeran sira kabeh, azza wa jalla, kang maha agung sapa rabbakum. Kama tarauna, kaya oleh weruh sapa sira kabeh, hadzal qamara, ing ikilah rembulan. Kama tarauna, kaya oleh weruh sapa sira kabeh, hadzal qamara, ing ikilah rembulan, la tudhamuna, ora mblerengen sira kabeh, yakni ora sulap, ora mblereng, nampak jelas. Fa in istata'tum, lamun kuwasa sapa sira kabeh, alla tughlabu, yen to ora den kalahaken sapa sira kabeh, ala shalatin, ing atase salat, qabla tulu'i syamsi, ing dalem salat ing dalem sadurunge metune srengenge, yakni salat subuh, wa qabla ghurubiha, lan sadurunge surupe srengenge, yakni salat al-asar, qabla tulu'i syamsi, ala shalatin, ing atase salat, qabla tulu'i syamsi, ing dalem sadurunge metune srengenge, berarti salat napa? Subuh. Wa qabla ghurubiha, lan sadurunge, napa niku, surupe srengenge, yakni salat asar. Faf'alu, mongko nglakonono sapa sira kabeh. Tsumma qara'a, nuli kari-kari maos, mecah, maca, maos sapa Kanjeng Nabi ing ayat, "Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubi, wa qablal ghurub. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qablal ghurub." Wasabbih, lan napa sira, maca tasbih sapa sira, bihamdi rabbika, kelawan maca tasbih ing pangeran sira, bihamdi rabbika, kelawan muji ing pangeran sira, Qabla tulu'i syamsi, ing dalem sa'durunge metune srengenge, yakni salat sobbhu. Wa qablal ghurubi, lan sa'durunge surube srengenge, yakni salat asar. Dari Sayyidina Jarir Al-Bajali radhiyallahu anhu wa ardhah. Beliau mengatakan, kami dahulu pernah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi melihat malam tersebut adalah malam bulan purnama. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innakum satarawna rabbakum azza wa jalla," sesungguhnya kamu akan menyaksikan Tuhanmu, "kama tarawna hadzal qamar," sebagaimana kamu menyaksikan rembulan pada malam hari ini. Kami bersama Nabi, lalu beliau memandang ke arah bulan purnama, seraya beliau mengatakan, bersabda, "Sesungguhnya kalian akan melihat Tuhan kalian sebagaimana kamu melihat rembulan pada malam hari ini." Kamu melihat bulan ini dengan terang, dengan jelas dan gamblang. Kalian tidak akan berdesakan, kalian dengan tenang, kalian akan menyaksikan Tuhan kamu kelak di akhirat. La tudhamuna, memandang dengan tenang, memandang tidak berdesakan, memandang dengan jelas, terang dan gamblang. Tidak ada silau. Tadâ' blerreng, tadâ' napa, ta' paddhâng. Jelas, sebagaimana sampèyan memandang bulan purnama. Mandhâr moghâ èparèng rejekkè nèka. Warzuqnan nadhar ila wajhikal karim. Mohon kepada Allah agar supaya kita diberikan rezeki berupa apa? Nadhar, dapat menyaksikan secara langsung zat Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Kowaggu è sowarghâ. Tayyib. Syarat apa? "Fa in istata'tum alla tughlabu ala sholati qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha faf'alu." Kata Nabi, jika kalian mampu, alias kamu tidak dikalahkan, kamu tidak lalai atas dua sholat, bukan berarti sholat yang lain kita tinggalkan, tidak. Karena dua sholat niki adalah sholat yang tatsagul dan tasyaghul. Tatsagul, sholat yang berat. Apa sholat berat? Sobbhu. Tatsagul, berat, dari tsagil. Tasyaghul, sholat sibuk. Karena neng bâkto sore sholat asar bânnya' orèng sibuk. Tok-notokaghi lakona. Wah, nangghung, nangghung. Boh, malem 5.30. Ah, nangghung, nangghung, sakejjhâ' aghi' dhâggi' bhâi la. Ya, ya, nangghung, nangghung, karè sakonè' aghi', sakejjhâ' aghi'. Marè la. Padahal la mèpèt ponan. Ya Rasulullah, la Gus Dur amonyè rowa la. Kèng ghi' tok-totokaghi. Nangghung lagghu', lagghu' prèi, mompong prèi lagghu', patotok satèya. Dhâddhi lakona polè nyaman. Dhâddhi sholat duwâ' nèka sholat tatsagul, tasyaghul. Tatsagul, tsagilah nèka berrâ'. Karena orèng mon ta' èberri' partolongan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bisa jâgâ sobbhu nè. Ta' bisa. Wat tasyaghul, sibuk. Mangkana kaulâ lambâ' ghi' kènè' bhâlâjhârâ nyanyian bi' rèng seppo nèka. Nyanyian kana' kènè'. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Bhender, jâ. Subuh kesiangan. Zuhur kerepotan. Repot zuhur jâ la, ta' kennèng ganggu. Nas-panas jâ. Asar di perjalanan, molè. Ambuwâ sengka. Dâpa' bungko, maghrib kecapean, dung-tèdungan, isya ketiduran wis. Los. Ta' bhâjâng sakalè. Bukan berarti Zuhur, maghrib, isya tidak kita pedulikan, tidak. Karena dua sholat nèka adalah sholat penentuan. Bilâ sobbhuna cakang, asarra mapan, insyaallah lèna noro'. Karena dua sholat nèka tadzaghul, tasyaghul. Tempatta orèng sè males, sengka, berrâ' sè jâgâ sobbhu. Nomer dua, tasyaghul, sibuk. Kabit molaè alako. Hah? Man-nyamana kalèsètan nèka. Nah, maka kalau dua ini sudah kita jaga, sholat subuh kita rajin, sholat asar kita jaga tidak lalai, melakukan dua sholat ini, maka insya Allah sholat yang lainnya akan mudah kita lakukan. Maghrib, ghâr-seghâr maghrib nè. Biyasana langghâr bi' mosolla, masjid nèka pasaran, pasarna maghrib. Dhuhurra prèi, sè adzan prèi. Imamma prèi, prèi kabbhi wis dhuhur ya. Pajhât sibuk ya, bu sibuk. Bhender, Pak. Jarang dhuhur bâdâ rèng abhâjâng è langghâr jâ jarang. Masih bâdâ adzan palèng kèng adzan tok. Sè adzan toron polè. Hayya 'alas shalah, ngajhâk abhâjâng kèng sè ngajhâk molè. Asar lumayan, ampo bâdâ. Kèng dhuhur nèka bânnya'an tadâ' la. Karèpotan ponan. Maghrib, marè mandi. Biyasana bânnya' rèng kalangghâr ka masjid nèka, maghrib. Sobbhu coplè ajâm tok. Ah, kalabhi ajâm krono. Ya, mon ajâm sè akrono, orèng akrono kèya. Ya, mangkana nèka saratta orèng bisa katèngal dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghi' èngghi panèka harus menjaga sholat lima waktu. Kita jangan dikalahkan oleh nafsu, kemudian dua sholat ini harus kita jaga. Qabla tulu'i syamsi, sebelum keluarnya matahari, yakni sholat subuh, wa qablal ghurub, dan sholat sebelum terbenamnya matahari, yakni sholat asar. Sesibuk apapun, serepot apapun, jhâ' sampè' ngal-bângal ninggal sholat khusus, sholat subuh bân sholat asar. Taib. Apa ayat è dâlem Al-Qur'an rè jhâ' bahwa manossa rè bhâkal ngatèla'a ka ajunan Ghustè Allah? Bânnya'. È dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang manossa nèka paghi' neng akhèrat, neng sowarghâ bisa katèngal dâ' ka dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujuhun yawma'idzin nadhirah, ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah orang mukmin, orang yang beriman, pada hari itu berseri-seri, nadhiratun, berseri-seri. Ila rabbiha nadhirah, dan wajah yang berseri-seri tadi itu, dia akan memandang kepada Tuhannya, melihat kepada Tuhannya. Al-Qur'an sè adhâbu. Wujuhun yawma'idzin nadhirah. Dia memandang secara langsung dengan wajah yang berseri-seri. Wajahna pon èkatèla', wajah nèka wajah bhunga, senneng. Ila rabbiha nadhirah, wajah tersebut akan memandang secara langsung. Nè, mon mowa ghuli sampèyan ghi' tepakpak ka bhârâng maksiat, ta' mungkin katèngala dzâtta Ghustè Allah. Mowa rèya sè ngatèla' Ghustè Allah, penuh dengan dusa, ta' kèra. Muka yang tidak pernah sujud kepada Allah akan menyaksikan dzat Allah? Tidak mungkin. Mata yang selalu memandang kemaksiatan dan kemungkaratan akan memandang dzat Allah yang Maha Suci? Tidak bisa, tidak mungkin. Mustahil. Mon ta' èjâgâ dâri mangkèn. Menjaga pandangan, menjaga wajah, jangan tersentuh. Walau paling tidak kita menjaga, kalaupun kita masih melakukan kemaksiatan bukan karena kesengajaan, karena tidak mungkin kita hindari. Tapi paling tidak ampon menjaga kedua mata dengan tujuan kita agar dapat memandang wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata rèya sè ngatèla'. Tetapi mon marèpat ghellâ' pon la, wal iyadzu billah. Orèng sè aget-joget neng HP, orèng sè porno, orèng mustahil, Pak, ndak mungkin. Dâri dimma? Wajah, mowa, mata sè porno maksiat terus memandang ka Ghustè Allah. Adâ' jhâlân. Adâ' jhâlân. Mon èjâgâ. Nah, kenikmatan è dâlem sowarghâ nèka bânnè kenikmatan bidadari. Kenikmatan yang agung, kenikmatan yang besar yang diberikan oleh Allah di dalam surga bagi penduduk surga bukan makanan yang lezat, bukan minuman yang nikmat, pemandangan yang hebat. Akan tetapi, nikmat yang paling terbesar, anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat memandang dan menyaksikan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan ngatèla' ghunong nèka lho, enga' jhuwâ senneng awak. Memandang air terjun, air mancur, pemandangan bisa menghibur dâ' mata. Dâ' remma mon memandang zat sè aghâbây ghunong alam semesta nèka. Memandang lautan bebas, samudra yang tanpa batas, lautan yang tak bertepian, kita terpukau dengan pemandangan sehingga mereka berbondong-bondong ke tepi pantai, mencari hiburan di tepi pantai. Ya, karena mata terhibur oleh pemandangan. Terus dâ' remma mon memandang Allah sè aghâbây pantai, sè aghâbây lautan nèka. Hah? Ajhâling orèng ghântheng, senneng, ajhâling rèng raddhin, binèna kor sè binèna orèng. Wa jamil, wa jamil, wa jamil Sidna Nabi, wa jamil qamarun, oh, qamarun, qamarun Sidna Nabi, qamarun. Qamarun, memandang bulan purnama. Nabi nga' bulan purnama. Memandang Kanjeng Nabi, nèpon èlang lupa daratan nèka. Memandang Nabi nèka lebih indah daripada memandang bulan purnama. Terus dâ' remma mon memandang Allah yang menciptakan baginda Nabi. Memandang Nabi Yusuf alaihi salam, èra'-kerra', todi èra'-kerra', ghârighi'en. Mereka-mereka yang mendampingi Siti Zulaikha, yang dikeluarkan oleh Siti Zulaikha, Nabi Yusuf, "Ma hadza basyara," bânnè manossa rèya. "In hadza malakun karim," arè malaèkat rèya. "Ma hadza basyara," arè bânnè manossa rèya, arè malaèkat rèya. Terpotong-potong jari jemari perempuan-perempuan di saat itu yang mengelilingi Zulaikha. Apa kata ulama? Memandang Nabi Yusuf hanya separuh daripada ketampanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seandainya ada mata yang mampu memandang ketampanan Nabi, bukan hanya jari yang terpotong, tapi hati mereka yang diiris-iris. Sallallahu alaihi wasallam. Memandang wajah Kanjeng Nabi nga' nèka sennengnga. Dâ' remma memandang ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat lain Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran dhâbu, "Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah." Bagi orang-orang yang berbuat baik, baginya adalah surga. "Lilladzina ahsanu al-husna." Bagi mereka orang-orang yang berbuat baik selama hidup di atas dunia, al-husna, yakni al-jannah, dia akan mendapatkan surga tempatnya. Wa ziyadah, bâdâ bonus. Apa bonusnya? Az-ziyadah, wa ziyadah, apa ziyadana? Apa bonusnya? Melihat zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kenikmatannya tiada tara. Bukan pemandangan yang indah, bukan perempuan-perempuan bidadari yang cantik, bukan makanan minuman yang lezat dan yang enak. La. Tetapi bonus kenikmatan penduduk ahli swarga èngghi panèka dapat memandang secara langsung zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macem-macem, Pak. Bâdâ sè setiap hari, bâdâ setiap minggu, bâdâ setiap hari Jumat. "Wa likullin darajatun mimma amilu." Mereka akan mempunyai tingkatan derajat masing-masing bergantung daripada amal perbuatan selama hidup di atas dunia. Semakin banyak amal bagus, semakin sering memandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Adapun orèng-orèng kafir, orèng-orèng sè bânnya' maksiat, ya mahjub. Ta' bisa katèngal dâ' Ghustè Allah. "Kalla innahum 'an rabbihim yauma'idzin lamahjubun." Kalla, sama sekali tidak. Kalla, jauh, ndak mungkin. Innahum, sesungguhnya mereka orang-orang kafir, orang-orang yang tidak iman kepada Allah, mereka yang meninggalnya su'ul khatimah wal iyadzu billah, 'an rabbihim, dari Tuhan-Tuhan mereka, lamahjubun, yauma'idzin, hari itu, hari kiamat, lamahjubun, mereka terhijab, terhalang, ta' bhâkal katèngal dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jâgâ iman nèka, aghâ-aghâ ajâm aghâ. Mangkana jâgâ iman Islam nèka. Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan terus-menerus ngelantor mata nèka ajhâling maksiat malolo. Tako' dhâddhi orèng sè terhalang, dhâddhi orèng sè ta' bisa memandang dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percuma maso' sowarghâ tapè ta' katèngal dzat Ghustè Allah. Hah? Mon sampèyan maso' sowarghâ coma terro kakanan, ènoman, terro pemandangan, kelas remeh berarti, kelas rendah orèng nga' nèka. Terro maso' sowarghâ coma nyarè kakanan tok. Hah? Terro maso' sowarghâ coma nyarè pemandangan tok. Healing malolo, ya, jalan-jalan terus. Perlu jalan-jalan è sowarghâ la, pemandangan bânnè nèka, kenikmatan bânnè nèka, kenikmatan rèya bisa memandang dzat Ghustè Allah. Hah? Masya Allah, mandhâr moghâ ghi' èparèngna tobat kulâ sampèyan dhâri dhusa nèka, ya. Mangkana para ulama tentang ayat "Kalla innahum 'an rabbihim yauma'idzin lamahjubun", karena setiap orang yang beriman yara bil absar yaumal qiyamah kama yaral qamar lailatal badr. Sebagaimana kata Nabi, kamu sekarang menyaksikan bulan purnama dengan indah, dengan penuh takjub, keajaiban kita memandang bulan purnama. Kamu akan menyaksikan Allah kelak di surga sebagaimana kamu menyaksikan rembulan di malam hari pada malam Lailatul Badar. Bhâkal ngatèla'a dâ' ka ajunan Ghustè Allah sebagaimana sampèyan katèngal dâ' ka malam bulan purnama. "Wala yarahul kafiruna li'annahum 'anillahi mahjubun." Bân orèng-orèng kafir sè ta' iman dâ' ka Ghustè Allah, orèng-orèng kafir sè ta' ghellem asojud dâ' ka Ghustè Allah, orèng-orèng sè ahli maksiat matèn ghi' ta' atobât dâ' ka Ghustè Allah, lamahjubun. Terhalang, mahjub. Ta' bhâkal katèngal dâ' ka dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Asy-Syafi'i, beliau mengatakan, "Ama wallahi," asompa, "lau lam yuqin Muhammad bin Idris," yakni Imam Syafi'i, "bi annahu yara rabbahu fil ma'ad, lama 'abadahu fid dunya." Imam Syafi'i mengatakan, "Ama wallahi, ingatlah, aku bersumpah atas nama Allah. Lau lam yuqin Muhammad bin Idris, kalau seandainya Muhammad bin Idris, aku," kata beliau, "tidak meyakini bahwa kelak di akhirat, aku, Muhammad bin Idris, tidak akan melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala, lama 'abadahu fid dunya, aku tidak akan pernah beribadah kepada Allah. Karena aku meyakini bahwa kelak di surga akan memandang Allah," berarti Imam Syafi'i meyakini bahwa penduduk swarga paghi' bhâkal katèngal ka Ghustè Allah. Karena bâdâ sebagian orèng ta' meyakini. Nadhirah nèka bimakna intidhar, adhânte', adhânte' kenikmatan. Bânnè nadhiratun, bânnè makna ngabâs, nèngalè. Tapè nadhiratun bimakna adhânte'. Imam Syafi'i meyakini, "Wa ma wallahi lau lam yuqin Muhammad bin Idris annahu yara rabbahu," mon engko' ta' yakin jhâ' bahwa ghu' neng sowarghâ ta' katèngal Ghustè Allah, engko' ta' ibâdâ'â neng attas dhunnya. Sampè' sanèka Imam Syafi'i. Berarti betul-betul yakin 100%, tanpa keragu-raguan, bahwa engko', kata beliau, meyakini bahwa ghu' neng akhèrat, orèng rè bisa katèngal kalabân marèpat dhu kalajâna, bisa katèngal dâ' Pangèran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, apa yakin? Hah? Pècè' yakin kaulâ panjhennengngan. Ya, mandhâr moghâ èbèrri'ana kanè'matan nèka dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Bisa memandang dâ' ka dzâtta Ghustè Allah. Bisa melihat secara langsung dzâtta Ghustè Allah. Padâ remma kèra-kèra. Bisa èbâjângaghi. Orèng sè ajhâling Kanjeng Nabi nèka ampon sampè'-sampè' Imam Hasan bin Tsabit, saking dhuri indana wajana Kanjeng Nabi nèka ampon la ta' bisa dibayangkan, ta' bisa terlukiskan. "Wa ajmalu minka lam tara qattu ainu, wa akmalu minka lam talidin nisa'u, khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Yang lebih indah dari engkau, ya Rasul, belum pernah aku pandang oleh mata. Yang lebih elok daripada engkau, ya Rasul, yang lebih sempurna dari engkau, ya Rasul, belum pernah seorang perempuan melahirkan bayi yang lebih sempurna dari engkau. Khuliqta mubarra'an an kulli aibin, engkau diciptakan lepas daripada segala bentuk kekurangan. Ta' andi' kakorangan Kanjeng Nabi nèka zahir batin. Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u, seakan engkau diciptakan atas kehendak dirimu sendiri. Seakan-akan Kanjeng Nabi aghâbây dhibi' saking sempurnana. Sampèyan maso' ka salon bhâi bâdâ ghâmbhâr. Padahal karo obu', iyâ. Bâdâ sè amodel rowa, bâdâ rowa model rèya, bâdâ. Mon mowana ta' kennèng, iyâ pancet. Noding Shah Rukh Khan, ta' kèra dhâddhi Shah Rukh Khan, biyân. Obu' malolo. Mon Shah Rukh Khan pantes. Rèng India ghântheng, mon kakè. Tamba nga' rèng-ghârângan obu'na. Nah. Mon pamaèn pèlem, iyâ ghântheng, pas la rèng ghântheng, akal pokal, cem-macem, iyâ tamba ghântheng. Obu'na sè adel-model, iyâ rèng ghântheng. Iyâ mowa kadhâbâ'ân. Model-model sè kacèr tèpès, kanan tèpès, tengnga nga' taè rowa. Tamba nga' taè kakè. Iyâ, neng kap salon, neng salon dulu, Pak. Kan bâdâ bhâr-ghâmbhâr. La ghu-lagghu neng akhèrat rè bâdâ bânnè salon obu', salon mowa. Sampèyan noding ghântheng, kata rowa ghânthengnga. Terro kadhâ persis jiyâ la, noding kadhâ jiyâ sampèyan, kèng ghu-lagghu è sowarghâ. Mon satèya la kadhâ rèya la, la dinna la. La dengol de hemel he de rè la wis. Iyâ, jâ-kajâ, sakejjhâ'. Marè la obâ. Dhâddhi sè andi' lakè ghântheng iyâ sokkorè mandhâr ghânthengnga terros. Sè andi' lakè jhubâ', dinna jâ-kajâ. Ghu-lagghu mèlè sowarghâ. Busen ko' mowa kadhâbâ'ân rè kèng pancet jiyâ lakèna. Kadhâ rowa bhâi. Aobâ, aroba musan tok molaè nyara-nyaran. Sambi satèya, "Oh, busen ko', Ka'," can sè binè', "Dâ' musan." Ghu-lagghu mèlè binèna. Ghânteng ala. Arè ghântheng cocok bân. Persis kadhâ jiyâ la. Nèka neng sowarghâ ponan ghu-lagghu. Ha? Apa sè èako? Dhin sampèyan kabbhi. "Wa lakum fiha ma tasytahi anfusukum wa lakum fiha ma tadda'un." Apa sè èkaterro è sowarghâ dhâddhi kala'. Wo, cè' bhâghussa bângonan, kala'. Moghâ ma' cè' mapanna jâ bu'-bu'ân, kakan. "Wa lakum fiha ma tasytahi anfusukum." Apa sè èkaterro? Kala'. Aku ma' cè' raddhinna, kala'. Mon satèya, empeddhâng orèng ghânèka jâ' pola. Binèna orèng jâ. Bâdâ soratta. "Wa lakum fiha ma tadda'un." Apa sè èako? Èkaandi' sampèyan. È sowarghâ, mon satèya bâdâ soratta. Bâdâ kendaraan mapan, jâ' kala'. Boh. Tang atè senneng, ya malèng kakè berarti. Mon satèya. Nah, nèka kanè'matan è sowarghâ bhâkal katèngal dâ' ka Ghustè Allah, sebagaimana Kanjeng Nabi nerrangaghi, sebagaimana kakè sè ngatèla' bulan purnama, adâ' sè terhalang, sokor matèna husnul khatimah. Amin. Allahumma. Adapun orèng-orèng kafir, mahjub. Matèna su'ul khatimah, ghi' ta' tobat, mahjub. Ta' bisa. Lamon marèpat kaulâ sampèyan molaè mangkèn èjâgâ. Ha? Jhâ' lantor ajhâling ma'siyat nèka. Insyaallah ghi' bâdâ kasempatan. Kèng mola mandeng bhârâng sè nè-bânnè, ta' bisa, Pak. Allah Ta'ala Maha Soccè. Ta' mungkin bisa ètèngalè kalabân marèpat sè parno dhusa nèka. Ya. Moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Ya, salat nèka fadilana salat asar. Nah, salat duwâ' nèka adalah salat sè kebanyakan tatsagul, tasyaghul. Salat sè berrâ', yakni salat sobbhu, orèng-orèng munafik ta' ghellem. Mangkana, terakhir kaulâ, salat sè jahriyah, salat sè èpasanta' monyèna nèka, maghrib, isya, sobbhu. Karena orèng-orèng munafik tèdung. Marè Isya begadang, sampè' para' sobbhu tèdung. Mangkana bi' Ghustè Allah syarè'at nèka èparènta kaangghuy imam masanta' bacaan. Karena è bâkto sobbhu orèng-orèng munafik tèdung. Sa'at nèka èparènta solat è kottha Mekkah, Kanjeng Nabi ta' èparènta untuk rang-terrangan, bânnè tako'. Adâ' parènta dâri Ghustè Allah untuk solat rang-terrangan. Soro rem-ngerem, tek-ngetek. Tersembunyi, melakukan sholat secara sembunyi-sembunyi, tidak secara terang-terangan, karena tidak ada perintah dari Allah. Maka Nabi tidak melaksanakannya, tidak melakukan bukan karena takut, karena tidak ada perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè sobbhu jâgâ. Sampè' ponan dhuhur, karena bâdâ orèng munafik ngancam keselamatan para sahabat, ta' bâgi ta' santa' bâgi imam. Sholat berjamaah tetep soro laonan. Dhuhur laonan, ghi' jâgâ. Bâgiyân rang-birang rè ghi' jâgâ rèya, rèng-rèng munafik rè. Asar ghi' jâgâ. Para' maghrib tèdung. Mangkana para' maghrib rè tèdung rèng munafik. Para' maghrib tèdung, èparènta bi' syarè'at bâgi imam èsoro pasanta' sowara, bacaan. Isya soro pasanta' ghi' ta' jâgâ. Marè Isya jâgâ, kol 9 jâgâ. Begadang polè. Para' sobbhu tèdung polè. Para' maghrib tèdung polè. Dhâddhi tèdung sanèka. Tèdung para' sobbhu, jâgâ para' asara. Jâgâ asar. Anapa tèdung para' sobbhu, terros jâgâ para' dhuhur. Dhuhur jâgâ. Maka bhâjâng ta' bâgi ta' santa' sowarana. Asar ta' bâgi ta' santa'. Sabâb ghi' jâgâ. Orèng-orèng sè matè'na ommat Islam. Para' maghrib tèdung polè. Èsoro pasanta'. Maghrib, Isya. Marè Isya jâgâ, begadang sampè' para' sobbhu, tèdung para' sobbhu. Soro pasanta' polè. Abân jâgâ, dhuhur soro palaon polè. Dhâddhi tèdung nga' nèka, tèdung para' sobbhu, tèdung para' maghrib. Dhâddhi malem aghulâjâr. Sèyang, tabâli ka ghuli sampèyan, mon malem tèdung, mon abân aghulâjâr. Mon rèng-orèng munafik, malem aghulâjâr, sèyang tèdung. Nah, mangkana èpasanta' solat maghrib nèka sowarana bi' solat Isya bi' solat sobbhu. Karena dhuhur bi' asar orèng-orèng munafik nèka ta' jâgâ. Bhender, bhâjâng duwâ' rè bhâjâng tasyaghul, napa? Tasyaghul, tasyaghul. Berrâ' bhâreng sibuk. Berrâ' bhâreng sibuk. Mandhâr moghâ bisa ajâgâ kaulâ panjhennengngan. Jâgâ ana'-ana', jâgâ. Ya, jâgâ ana'-ana', keluarga. Jhâ' sampè' ngalbâ-ngalbâ. Pakerrèng, pakerrèng mon ta' bhâjâng. Jhâ' kompromi ta' solat nèka, jhâ' kompromi. Apapun sè terjadi. Hah, èkabâji', èkamoso, pokokna jhâ' kompromi urusan solat. Nah, ngal-bângal ta' bhâjâng, tokol. Ya, tokolan sè tantona sè bisa majherrâ, bânnè sampè' matè'è, bânnè sampè' mapotong tolang, tapè ghairu mubarrih, tokolan sè ta' membahayakan, sè kèra ajherrâ. Ana'-ana', keluarga-keluarga, jhâ' kompromi, jhâ' saling, menapa nyamana, bâdâ saling mencintai, saling menyela, mon ta' bhâjâng ta' osa. Tadâ' kompromi, tadâ' sayang menyayangi, tadâ' ngasih mengasihi nèka. Ambu, stop ponan. Kecuali ka bhâjâng. Mon la bhâjâng, cintai polè. Ya. Nèka urusan solat lima bâkto. Taib. Babul adzan. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك صحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد. Hafal, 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 hafal. ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه وقرابات لنا في ديننا، ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله، الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، ثم إلى أهل كافة، ثم إلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات وأمهات المؤمنين وأصحاب رسول أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا.